Alison Lambo. Esey ta mi pais. Feliz. Cara fis y pretende que ta feliz. Un pueblo so, un parte di e pueblo so ta feliz. Wanneer Rochelle aki. Rochelle, bon dia. Moro, moro, moro. Etienne, Alison, oyentenan. Great ku nos te atrobe. Alison! Un bon dia, un bon dia, bon dia tur nos oyentenan. Kontentu awe djasabra. Awaseru a kai dushe awe minta. Mi ta spera tur kaminda por a yunta ki awa. Anto nos pasa e weekend aki trankil meditando ku djaluna awor nos tin un gobierno nobo. Anto laga nos ban wak kiko ta trese kuné. Na mi kuminsá ku un par di kos. Boso sa shona mi ta kere ta awe ta un tiki para ketu rato. No no yo no bo ta no kere di bienbini. No e ta kobarde tambe. Nan no e bai invitá den e programa awe. No e pueblo tambe tin wak haya bos. E pueblo tambe tin wak haya bos. E prome invitá no, nan e manda un saludo, un felicitacion pa un colega bieu, no, ex colega. Ah, colega bieu, si. Angel Pieternella, cu ayera tabata di fiesta. Hermano, masha masha pabien. Ta na Hulanda ya. Salud. Tur hende bai esaki dje, mama cu tata cu tur. Te contento ta muchanan di nos bario bieu tambe di mes bai pal blanco veres ta aki. Gosa di bo dia ainda pasobra bo ta un homber di goso di dushi bida. Mi ta kere ku ta ayera bo a kabe gosa awe tambe lo sigui. Tur kos bon i mi a kòrda riba bo. Kuida kurpa, kòrda bo salú, bai poko poko. Joyce tambe ta on, Joyce de Hu tambe ta on. Um, sí, mi ta bai papia di un par di kos ku a hasi e programa aki grandi. Por ta esnan ku awor ta skucha e programa aki. Wak, nos a kustumá den e programa aki nan ku nos ta papia bèrdat. Nada mas di berdad y solamente berdad. Enton Helen, Helen trobe su sinti bo falta bo sa no echt bo no sa. Mi ta sa nunca cu hende bieu ta haci falta tanto asina. Bo ta sinti bo falta bo sinti ta chalele despues di programa. El a pone un pida muziek. Eh? Nos operador a pone un pida muziek awe aki. Sí, te, te, ma, ta, ta, ba toque mi ainda tambe, Angelo? Sí, ma escuché, ma escuché mi ainda. ¿Cómo está? Hombre. Hombre. Ta un composición di Ernest Thomas Willems. Ambo, eh, eh, caminda bo, caminda ambo, un paso ta feliz, sobra creper maar. Sí, Jonan, Nos a bira grandi dor di ku nos ta un programa sosial. Hendenan hasi aña nan ta sinti nan bon ègt hopi dushi pa bo menshoná ku nan hasi aña. Ta un kos gewoon tremendo. I nos si nos si bo ke pa nos pasa bo hasimentu di aña nos ta hasiel ku mil amor pasobra esei ta parti di e programa tambe. Ta un kos e ta ta. Un otro kos, tende shownan, no bin buska monte pa subi tende lanta na nos programa. Nos no nos no nos no tin tempu pa reakshoná. Tempu di wils no, nan ta konta boso un sekreto, net men ken tòg. Mi ta konta boso un sekreto. Wils tabata reakshoná riba nos programa anochi, djasaba anochi, anto su siguiente siman djasaba nos ta batié. Su djasaba anochi e ta Wils ta sponsor. E tabata ta un win-win pa nos tur dos, bo comprende? Anto, ora ku hendenan duna reklamo ku nos a bisa kiko, nos ta hari sigui bai, pasobra nos sa nos sa bon bon ku nos kosnan ta zuiver. Anto esnan ku bo sa tene Rochelle, vooral Rochelle ku Alison ke parti di Bram ku Chong bia pasá, anto ami kier a nuansa e kos, no? Ta pa eksepshon a nuansa e kos. Awor komo lei ku nan ke bai wak ku si nan ta keda kuné komo lider, komo. presidente si of no. Eso ya awe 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 tardi. Si Maraldo na. Maraldo. Riba riba señora Cecilia, señora ba hasi e partido grandi. Recomenda bo miembronan awe mi hinte no, laga nos bo hasi un misa di gradicimento, un misa di paz, caminda ta pidi pastor forsa pa e shete hendenan cu ta responsabel pa e partido y pa gobierno di Kòrsou. E kuater miembronan di Staten ku ta por kompletá huntu ku e dosnan ku tin ku bin i e tresnan ku lo mester bai bira minister, buska un kaminda di pas awor pa Partido Nashonal. Nun hende, ni Partido Nashonal ni pueblo di Kòrsou no ta bai gana e bringamentunan ei. E partido a kaba di bin bèk Despues di a keda for di Parlamento den 73 aña di existencia. Shonnan, boso no por sigui bringa mas. No tin sentido. It is done. Cuminsa un bida nobo. Ban p'e. Esey mi kico recomenda Partido Nacional ami mi hinta. Pasobra ami por imagina mi e cos ey cu bo ta bay cu despues di e cu e partido a bin bek a resucita a haya forsa. E pueblo eifó ku a vota no ta warda riba boso. E no ke tende mas. E no ke tende mas ku tin guera, lucha pa poder, ku ken mester bira presidente, ken no, ken ta bira minister di di ekonomia. Shonnan, ta basta. It is done. Guera a kaba, elekshon a kaba, tur kos. Ban traha awo pa abo ku tene bon kaba ku ta di ku ta di Partido Nashonal, ban wak pa bo bisiño awo. T'esei Partido Nacional su historia tabata para p'e, pa e medio mes, pa e bo prohimo. Pero e bochincha ku laba laba tiba ku corona no ta straño si di Partido Nacional. Pero i tien ki dia ta kaba? E ta esei palabra. Estoy cansé di berdad. Si, mi mi tambe ta kere op gegeven moment bo ke mira liderazgo di berdad e ta e ta parse manera kos ku ta demasiado hende tin te zeggen. Te op gegeven moment kamponan, gruponan, ya. Anto e e mi besef dat, señor Larmonie, ba Estamos na bisa ku no politica mas, pero bo ba. Shonnan, nos no verwacht di nos niun reaccion, no verwacht di nos niun reaccion riba nada cu niun hende bisti for nan. Amo kere lo bo trece la di mes. No, pero esnan cu kier sa cu ta tene lanta riba nos kende cu gana, mi no ta menciona el'e. Ma siña, ma siña di un cos cu aguilas no caza mosca. No caza mosca. Shermon de Lima haci aña di sema aki. Anto bo sa nos no ripara ainda. Shermon, bo tin un problema masha, masha, masha grandi. Kisas awor, awor, awor. No, awor en por, pero otro siman e grupo di djasabra y e grupo di djadomingo ta verwacht. Mi no sa kico, bo asunto como bo ta resolve. Esta un presion, no? Presion inmenso. Era que ta pone presion. Awe i mañan pa 30 sermon paso no ta Joy sorry paso Joy tambe ta siña i mañan Joy di taxi 87. No anto no. Bueno, yoi taxinan ta ta slow e dia aki, pero no yoi. 10% extra bo no paga. No yoi tabata si cos ta slow pe. Dicon su no sali? Pasobra ayer anochi segun mi 87 un tur. Ta on. Un tiki viejita compará cu mi, ya, mucho young ami ta. Magda Barbara ta en felicitacion di Chipe y su dos reinanan, naturalmente tambe di tur su nietonan. Magda, felicitacion tambe di Cookie, bo herman, bo herman muhe, bo sobrinonan tur ta manda felicita bo. Naturalmente di bo herman homber Levi sin taya nan mane. Buda tambe ta manda felicita bo, Magda. I otro siman. Anteayer. I tin dies pa sushe dia. Ata bai kita. Happy birthday. Di su seis yunan, no, sorry, kuater yunan. Su kuater yunan di su kasá. Sí, tin, tin mas na kaminda kasá na bisa. No, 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 no. Por ningún circunstancia. Su dos ruman muhénan bunitanan di dje i su mama i e tata ku nunka un pensa pa pone tantu yu bunita asina ei. El a su best, el a su best. Su best, el a traha su kosnan nechi, nechi, nechi. Felisitashon. Tur kos bon Rochelle. Danki, danki, danki. Hopi ai mas bida den bo famia ku nos. Yes. Dushi, amo. No, no, te, no, e por sigui bai, pero net na yama mi telefon sobre gos. No na yama net oi cosa. Shonan SDKK, awe nos ke manda un felicitacion pa enan di SDKK, pasobra nan a cuminsa cu un proyecto di Stichting Speciaal voor Curaçao pa yuda limpiamento di cura, verf etc. Na Colegio San Jose ayabao na Barber. Nos ke manda un danki tambe na Brandweer, Antilliaanse Verffabriek i tur sobrá ku a kolaborá ku e proyekto aki ku ta bai tuma mas o ménos sinku luna den moslag. Hopi great. Sí, no e ta great no, un manera un sorto di Curaçao doet, esaki ta SDKK doet. Shonan, yen kos, ah un oyente manda puntra mi tambe ora nos manda e. Jessica, felicitacion pa bo tambe, cumindamento pa bo. No, mi como nel, mi ta mes ka conclui. Un hende di Nacional, segun yen hende Humphrey tabata. Ah, un hende bisa ki nan, segun yen hende Humphrey tabata e problema. Awo, ta ken ta e problema? Yo tin razon. A mi intencion ta e grupo mai mai lista mi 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 ta kere ni papia riba e kos ei mai lista mi tin nan ku a firma pa yama reunion tur e kos nos tin nos tin kopia di lista mi a mira un lista por ehempel mi a mira e lista ei tin un kos ku no ta bon riba dje. Pasobra mi mira un amigu di mi ku a firma e lista ei, mi tin sigur ku no lo hesé. Pasobra ta un hòmber di misa, ta un hòmber di pas. Dus e no por, e na a laga firma e lista sin laga mira e kontenido. Ami ta kere ta den Santa Maria ke mi ta, mi ta suvisant ku misa di Santa Maria ta pega einan. Nan dal Curtis un kòl, bisa Curtis pasa mi minta, dal un chokolati, manera Johanna mi mama ta sta traha pa Partido Nacional, anto Bisa nan hisa hisa e e kopi chocolate di na laria desea otro bendicion pas y pa awe tur kantornan di di gobierno actual ta bashi dus nan por kuminsá pone nan kosnan na lugá fe awe ya dja lo no minta manera nan kabesa nan dos dede seka seka Sali na kareda kuminsá traha. Sali na kareda kuminsá traha pasobra e nifonan no por warda mas nan. Quincy Virgo Bon, tabata un bon minister. Seishen kilo, konta kuné. Spoorloos. Laga e amo no olbida den parlamento le sigui hasi esfuerso y corda y corta gobierno. Ojalá e no bai tira e Hecho ta ku se Den Claro. Minister di Husticia bo tin ku puntra. Pero Etienne, mi amigo, prome mi bisa ku ta mi amigo, mi sa rekonosé, e ta mi amigo pa 45 aña kaba, Kenneth Gisberta a bisa yera na final, e di gobernashon ta kontinuashon. Nos no ku papia mego. Kai den trampa, no? E, e, bo skucha tur e reunion ei, Rochelle? Arriba, arriba, mi no a volge completo, pero... Al final la pasa nan fútbol, no? No, pero e ta normal. Kiko otro, kon otro, pa kiko lo mi tuma un mocion? No si mi merk nochi, kaba, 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 Sí, sí, sí. parte. No, ta kwensi mi ke yama tur kos bon, bo ta bai, bai pasa bon, bo a bisa nan bo a laga un koke di aki. Ya, ya komo ku bo a rekordá e oudiensia semanalmente riba esei shen kilo? Tur bia rubrika ta kosa. Anto mi ta masha kontentu ku por fin e responsabel di e debakel di Giro ta saliendo. Awor ki nan ta na karera, Hulanda a bisa, tende ki mi ta duna bo san e sèn, no, mi ta schiet ervoor, pasobra e palabra ta voorschieten, pasobra pa nos komand'é ku ta pueblo tun ku pag'é bèk. Mi ta voorschieten. No. Indirect, indirect ta pueblo ta pag'é. No, bo tin, bo tin ku splika kos bon. Ta dos kos tin. Bo tin 277 miyon, esei probablemente pueblo lo tin ku pag'é bèk. Anto bo tin 170 miyon ku a fia pa paga e spardónan. Spardónan. Anto e loke ku tin outstanding, dus esnan ku debe giro, tin GRO ku ta e e holding, nan ta bai kobra, nan ta bai kobra esei pa paga e fiansa bek. Dus e fiansa di 170 miyon ku gobièrnu a haña i a pas'é pa e holding, esei Kòrsou Esei no no ta, paga. no ta cosa. Mi ta referí na e otro, korekto. Pero 277 miyon ta esei ku Banko Sentral a injektá den giro. Pa kada ken ta haña un punto kuantu miyon a haña? No, no, esei ta e fiansa, bo te ku un punto dos miyon di fiansa bo lo bo haña i esnan ku tin mas ku un punto dos miyon di spar ta pèrdè sobrá. Pasobra mi no ta mira e e Giro Holding bai kobra e treshe miyon ku tin efonan, sigur ku no, esei ta kasi imposibel. Anto E loke si ta para e inyeccion cu Banco Central a inyecta placa cash den giro pa giro por a keda draai sin bay bancarota. Anto esey a propone pa hisa e transaction fee cu ta transaccion cu bo ta haci pa cada manda cen afo o cambia dollar pa bo importa cos tipo cosnan asina. Riba esey bo ta paga 0.5%. Pero ainda e mester keda wordo aproba Pa Parlamento y bo ta sinta ki hecho bo tin un Banco Central combina cu Sint Maarten y Curaçao. Probablemente bo tin cu tuma decision caminda di un formula cu bo ta exonera Sint Maarten pasobra mi sa bo tin ki wanta un rato. Mi yu Sint Maarten no a fia ni un florin na giro. Dus mi tin Dus e yu Curaçao sorry lo tin cu paga e transaction fee eynan pero ta un cosnan cu tin cu wordo aproba den Parlamento. Awenochi Curaçao. Muchanan su pia bira lié pa nos por gana e fuerte ekipo di Panama akinanan. Fácil asina. Ah, si nos ta papia di giro, di giro ta kla, nos ta bai haña nos sèn, nos ta bai haña sa tambe ta ken tende nan ku a kònkel kobra nos masha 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 hopi sèn Eso mes. di giro. Anto, anto, i nan, i nan a ferwagt tòg ku un dje promé kosnan ku E parlamento nobo lo hasi ta ku of ainda no por siele, manera minister di Justisia no por sinta, yama e bin parlamento puntrele gewoonweg kon ta para ku e investigashon na giro. E problema ta sa OM tin e problema, nan no tin sufisiente hende, trese kambionan wak unda ta esei, bai parlamento si mester aproba plaka sufisiente pa hasi e investigashon mas pronto posibel pa kaba ku e asuntu di giro aki. Awendia verdad. Bo di na Colón mi ta bai. Mi ta para e fona Lulu tur bo sali ta kumi trip, ok? So Lulu tambe a si ay ay na na botica Colón. Kiko ta? Tambe Lulu. Mike ta sende? Si. Lulu. Sabu te na nan na JJ. JJ riba lista di MFK? Si. Ki number? JJ tin segun mi pidi MFK nan si JJ ta MFK. Esaki ta pre Rochelle ku Alison. Kaminda Elmo kita. Alison? Bon, Pek ta biniendo di un famia di famia. Pasobra caminda mi lanta na Westpunt cerca famia Abad, Carmelita ta tanta di Pek. Dus mi conoce Pek por ta prome ke Nancy mes. Pero e ultimo añanan si nos tin miño, despues mi bek for Hulanda, nos tin e amistad ta crece bastante. Pero pero wak, e problema no ta no ta como ta amigo of no, ken ta Pek, solamente Mester duna e gobierno aki espacio. Natural nan mes a comete algun eror door di papia prome cu nan beurt. Anto ora bo papia prome cu bo beurt bo ta ña bo ta contesta prome cu bo beurt tambe. Dus djaluna bo e gobierno nobo ta bay sinta. Mañan cu Dios keme comprende tin un un reunion publico pa e acepta e credencialnan di esnan nobo cu tin cu drenta pasobra sinku Miembro di parlamento actualmente tin cu tuma nan retiro pa nan por bira minister. Si nan no tuma retiro, señora Wout, gobernador di Kòrsou, lo no huramentá nan. Dus consecuentemente nan ta tuma retiro for parlamento, anto sinku hende nobo tin cu drenta. Pa MFK tin cu drenta nos amigo Dave Severina, sigui pa Nos otro amigo tambe cu ta Americo Today. Americo Today. Anto cu nos otro amigo di bario di Santa Elena y bisindario. Ramon Yin. Amigo di restaurant di Pal Blanco. Tempi. Bon sa no Ramon ta den restaurant. Si, e tene un wok aki riba na na Bar Paraíso. Tempi Bar Paraíso. Bar Paraíso. E tene un wok aki riba na na cos un caminda. Si, Ramon Yin ta ta drenta pa MFK. Anto pa Partido Nacional ta drenta Nos amigo Gerard. Gerard. Ayer mi wak Gerard ta un homber ku tabata borotá, mi tin mag bisa tambe mi ta, borotá den montaña i bisindario pa e pueblo di pariba. Anto mi ta bisa den lugar aki, Gerard, bo ta bo tin mag di sigui borotá pa pueblo di pariba, pero awor aki bo ta bo tin ku borotá pa Santa Maria tambe. Pasobra ta bo ta mi parlamentario tambe. Dus bo tin ku borotá i grita I sali pa foral pa hustisia, Gerard un homber di ta para pa hustisia. Unda ku tin abuso kren, Gerard no tin ku abuso laboral, tereno, mi tin e tin ku sigui mesun kos den parlamento. E uniko diferensia ta, e uniko kambio ta awoki, ken ta bai grita den parlamento pa Barbuquet so, esei laga e pa Wendel. Pero e tin ku grita waki pa rònt Kòrsou. Anto pa anto di dos a sigui tambe otro mucha di Santa Rosa ku ta Corin Genaro. Awor aki e tin e ta bira mi a komprendé e di dos presidente di parlamento, e visepresidente di parlamento. E ta presidente kaba di Scherpenheuvel. Asina tambe tene kuenta ku e ta e vicepresidente di tur e otro teamnan di AFK tambe i no skerp den so. Esei ta bira e e parlamento ta total, e parlamento ta kompleto rei ku su 21 miembronan, anto ta tuma retiro nos amigo Pek Pisas bira minister presidente, Charles Cooper ta bira minister di VVRP di Tráfiko i Transporte, señora Larmonie Cecilia ta bira. Sí, sí, tambe. No, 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 señora Larmonie Cecilia ta bira minister di Social, SOA, i tambe m'a komprendé e ta neem waar toerusting te ora ku haña un hende nobo pa komo minister di Di medio di di Ministerio di Economia, señora Cecilia lo ocupa e dos funcionnan ey. Mi tin cu bisa mesun cos tambe cu señor Pisas lo ocupa e funcion di Minister Presidente y Algemene Zaken y tambe di Husticia. Por cierto mi tin cu bisa felicita señor Grigori den e cuadro aki cu a entrega su relato. Completo, asina mester sosode. Sa shin kilo sa mi mira meneer. No, zeker. I ten parti di e parti di VVP ta Charles Cooper mi mi bisa kaba. Anto aya banda tambe bo tin señor nos amigo eh eh mi olbida mucho amigo su nomber mal hende ta pero ta mi brother ta si Meneer Martina bisa su nomber mi. Bo bisa Kit Martina, si tur hende sa ku ta abogado Kit Martina ku lo bai okupá su mes ku e parti di planifikashon i komo ta yama? Pa parti di empleadonan públiko. BP. BP. BPD. Bestuurlijke Planning en Dienstverlening. Correcto. BPD. Esei ta bira e parti di e gobierno total completo. Si. No, Encargá ku e parti di deporte, kultura i enseñansa. Tambe mi ke dese'é tur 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 klase di éksito. Mi no a lubidá ningun ningun ministerio. 12%. E 12% Como explica? nos ta papia over di minister Pliny Plotolengulario. Potencial. Ah, no, sí, no, no, no. Radio, ando E despues nos ta papia over di e malzet di e parlamento con nan a pega barco. Anto naturalmente tambe e oyentenan kier a sa, nos a sigui un tiki riba loke bo a menciona hoy, e colegio cu nos ke duna over di Despues ku nan ba komo minister, nan kiko ta pasa? Nos ta Kargá. Kargá. Nos ta logr'é. Rochelle tambe ta huntu ku Bon dia nos. i radientenan bon dia. Bon dia, bon dia. Siklo. Di VVU. Manera bo sa e trayecto di VVU a keda aproba den Staten caminda cu e empleado publiconan cu ta bini na remate cu nan a nace na e 1857 te cu 1860 y di dos parti di empleado publiconan cu a 31 december 2015 tin 30 of mas dienstjaar. Asina ki ku aparte di esei tambe nos a bisa ku si duna informashon na e muchanan ku ora nan skohe pa VVU nan sa presis pa ke skohe nan ta hasi. A base di esei e ora ei afo a disidí ku nos ta bai duna un meinta di informashon djaluna di ocho or pa djedos or, pero e parti ku nos ta bai atendé ta e partinan masha importante mes, e partinan kon belasting ta bai retené riba e parti di e lump sum ku e empleado públiko te haña. Tambe nos ta bisa ku ora bo haña un montante di sèn asina ta kon bo tin ku manehá esei, kon ta e mihó manera pa belasting, kon ta e mihó manera ku bo atendé ku e lump sum ku bo haña ya asina aki ku bo no ta yega un momento ku bo sa dor ku bo no tin konosementu bo ta haña bo ta gasta sèn sin ku bo mester gast'é na e manera mas apropiá. I tambe nos tin e parti tambe di SO ku lo bai duna informashon mas importante tambe si bo tin fiansa, si bo tin beslag, kon gobièrnu ta bai handle tur e partinan. Ta puntonan masha importante ku bo mester tuma ora bo ta tuma bo desishon pa bak BVU, pa bo ta bon informá ya momento ku bo tuma bo desishon, bo sa presis bo a tuma e desishon bon i mi por bai trankil ku mi BVU. Pensionar, a pensionar, con nan MLA, a miembro. No ta un sindicato, ta un pensioenfonds. Sí. Informacion, zowel djaweps ku djabièrnè, pa informá e deelgenotennan kiko ta tur e rekisitonan ku mester ora bo ta bai bak ku VVU. Nan a duna un informacion uitvoerig kaminda nan a duna kontesta na tur e preguntanan ku nan ta ku e empleado públikonan ta tin, kaminda ku e parti di nan ta mas tantu riba e parti di e pensioenfonds ku a duna informashon riba e VVU. Di esun di nos ta bai mas parti riba e belasting, kon belastingdienst ta bai retené e belasting, e parti di ora bo haña bo sèn, kon bo por bai invertí bo sèn mas mihó, kon bo por hasi ku e sèn pa bo por rendé un tiki mas mihó. I tambe nos lo bai trata e parti mas importante, si bo tin beslag, si bo tin lening, kon gobièrnu ta bai atendé ku e asuntunan ei, si nan ta sit'é mesora pa e volumsum. Anto tur eseinan ta informashonnan ku bo ta bai haña djaluna wou di ocho or pa diesdos or na e sede di ABVO. Ora bo bin bo ta haña sa e kontestanan riba tur e preguntanan ku nos ta haña. Diferente nos miembronan ta yama nos pasobra nan ta puntra tende aki, mi tin un beslag. Kon ta para ku e beslag ei? Dor ku mi no ta traha mas, mi ta basa penshun. Nan ta kita e beslag di un tiro ke men ta preguntanan ku nos ta haña, pero den djaluna awor e representante di ESCO lo bai duna informashon riba e parti ei. Tax. kompania privá ku ta bai duna e parti di e belasting kon bo por hasi kaminda ku e miembro òf e penshonado ku ora e hasi uso di VVU e tin ku bai hasi di un manera mas diligente ku e parti di belasting. Nos tin tambe esei tambe lo tei e mainta di informashon ei. E ambtenaarnan tòg? Vakansi? Di ken si ta asina aki ku te dos di pasá mi persona i direktiva di APCO a bini den entrevista na bo tan emisora kaminda m'a papia ku señor Angelo Vicini ku m'a bisa konforme manera bo wak e lei e ta hinká den otro bo ta haña eiden ku e ámtenar tin derechi riba een kwarte deel di penshun. Awor, dikon nos a yega na e konklushon ei? Pasobra ora nos a sinta, nos a analisá e lei, bo ta weta klaramente ku prende ta konform e vakantieregeling ku e vakantie di e ámtenar ta kore di mei pa mei. Anto si nan a e lei a drenta vigor ku terugwerkende kracht per 1 juli 2020, bo ta haña yori ku ta keda nèt un luna di diferensia. Anto e luna ei e ámtenar a bou òp su vakansi règt riba dje. Anto p'esei e yori e ámtenar tin règt riba un kuarto deel. I m'a splika tambe e momentu ei pasobra nos ta haña diferente miembro ku ta yama nos tambe si, pero kon ta bereken un kuarto deel? M'a splika nan masha fásil mes ku si bo ta haña un vakansi uitkering di 1200 florin, ku lo bo mester a kobra dia diesinku di yüni awor, bo ta haña n'e momentu ei un kuarto deel di e 1200 ku ta shen florin. También ku bo tin règt riba e shen florin. También ku e manera pa bo por berekené, nos ta kue otro ehemplo tambe, si bo ta gana mil florin, bo ta kue e mil florin ei, bo ta male ku 12, despues bo a sali 12,000 eldo, Di e 12,000 hende bo ta kue 6%, di e 6% e ta sali 720, e 720 esei ta pa tentero aña, bo ta dele dor di 12 maña pa luna, e ta sali mas o menos 60 florin bo tin derecho riba dje. Esei ta e manera pa bo por bereken e vakantiegeld ku bo tin règt riba dje. I mi por bisa klaramente ku òf ta e sindikato ku a sali fe kuminsamentu, ku ora nos ta yega si periodo ta yega, nos ta anunsi'é ku e ámtenar Como un premisa tambe den e programa cu Angelo di Mainta, cu nos ta bis'é cu e ambtenaar tin derechi riba een twaalfde deel di su vakantiegeld. George, pa finalisa, amo tin un pregunta di. Pero George, bo tene cuenta cu e ta un bijzondere beloning y cu ta bay ta kita belasting di dje? Manera nos a bisa, mescos cu bo tin derechi, bo tin obligacion tambe. E obligashon ta ku ora bo ta haña un eenmalige beloning, e lei di loonbelasting ta bisa bo tin ku paga e bijzondere e bijzondere tarief ku bo ta kita e e loonbelasting fe di e vakantiegeld. Esei ta un kos normal, ta meskos tambe si bo traha overtime, bo haña un motante, nan ta usa e bijzondere tarief pa nan kita e belasting. Importante ta ku awor aki nos tur sa nos no ta pasando nan den tempunan di mas mihó, ta tempunan difísil ku pais ta pasando den dje, ke men ku n'e momentunan aki kada granito ku bo logra haña algu tòg ta bon pa empleado públiko. Yo, finalisando, pa djaluna bo nos a komprendé ku por zoom tambe. Sí, ta ku tin posibilidat tambe pasobra bo mester sa si hende ku no por ta presente pero kisas si nan por ta virtual presente e posibilidat tambe di Zoom pay nan tin ku yama na e number telefòn 737 60 97 òf 737 60 98 kaminda nan lo haña e link ku nan por subi e bahinta di informashon i ya tambe asina ki nan tambe por vòlg e ora ei. Ok, hopi great. George, nos quiere agradeci bo pa awor pa tur informacion. Djaluna awor cuanto ora ta cuminsa? E ta cuminsa fe ocho or, e ta caba siete or di merdia. Ok, danki. Danki Jens, danki Pablo pa duna mi oportunidad aki. Ok, thanks. E tabata George Hernandez di bestuur di APO. Nan tin personan cu ta bay VVU, ta gran candidato mi comprende. Lo bay ocho. Rochelle. Minister Leni Zozenzario nan di. Plenipotenciario. Nan di. Mi Ja, e minister nobo por menciona e palabra plenipotenciario y cu si e sa e e peso di e coy pasobra segun segun nos ta mandando un ples un peso cu nan ta mete den boxeo peso pluma pa un funcion un tog un tiki na mi parecer un tiki heavy. Bo sa mi a sigui e entrevista cu señor Ata Pisas. ata no prome cu prome cu bo bisa ata cu Alison Angelo cala nos cu. Nos a. Ta e nos Minister di Finanzas. Cu ta Sa no ta serio a. Me cu Jimmy Duran cu tipo sa no ta serio. Entiendo ta. Ami ta ariso mi ta ari mi por yuda. Señor Silvano, e ta e minister mas importante den e e gobierno actual debí dikon simplemente e retonan ke tin pa e siguiente gobernacion aki. Mi no ta kere, mi ta kere Kenneth ku a kabe ba, Kenneth Gisberta tabatin reto, pero esnan ke lo bai laga atras aki, e situacion di pais ke lo bai laga atras, no ku ta su motibu pasobra el a laga un tiki sèn atras den caha, pero pa continua si ta bira un trabou extraordinario, tin hopi cos cu e minister di Finanzas aki lo mester para pia duro pa e por logra garantisa cu empleadonan publico ta cobra tur luna y cu esnan cu ta haya subsidio di gobierno ta pone subsidio di gobierno y tur sobra cos cu ta depende di caha di gobierno. E ta tambe no seria éxito. A mi ta haya unfair, vooral pa e zet mahos cu nan a haci den Staten y nan di e lijnen cu nan a pasa, pero nos bin wek e pensé. Correcto. Bo tabata papia over di ministers solo con salario. Plenipotenciario. Si. Mi a scucha e entrevista cu entre otro señor Pek Pisas a duna e siman aki tambe den cual e ta e ta menciona cu ta balota e persona of cu Caminda ta menciona tambe cu e candidato cu nan a a purba di bay cune tabatin hopi critica den comunidad pa motibo cu e persona su pa motibo di e persona su etnicidad. No ta importa di ki rasa e hende ta, e trabou e mester por hasi. Na mi si ta keda kere ku mi tin ku duna mi hendenan chèns por mi. Anto. Na nivel. Bo ta balotá e ora ei? Sí. Si nos a manda e meneer aki pa bai hasi Ministerio di Edukashon i Músika, mi ta kere ta na su lugá. Bo ta volg mi? Mi ta kere ku pa e pleni ploten. Plenipotenciario. Bo hòk ni bisa mi por bisa koe. No mara si sinta si wega bo mi poko bisa mas tampoco den realidad. No, pero tur chans humana. Ami ta nos mester pone un hende tòg ku e konosementu politica di Hulanda huntu ku e kombinashon di ku e realisashon pa ku kosnan ku nos lo ke kubri pa e prome kuater añanan ku ta bini. Alison a menshoná hopi bon kla ku na su pareser un di e ministerionan di mas pisá ku lo bai tin ta esun di finansas pasobra esei ta esun ku tin ku bai kubri tur e zeg maar deseonan di tur e otro ministerionan. Anto Anto bo no tin semper bo no tin semper kos anto e link e penninglink entre nos ku Hulanda ta netamente e minister di gevolmachtigde minister ainan na Hulanda ku na mi parecer tok mester ta un hende e orinanan ku tin e entrada na e diferente ministerionan e staatssecretaris ku ten hinda ta knops mi no sa ke ta bai keda mesun kos E por cambia, e por keda mesun cos. Tur cos ta indica cu Knops lo no bin bek. Lo no bin bek. Husticia ma como nan ke mandele. Pero trobe, mi ta mesun cos mi di sa. Bo ta benya mes, No ta no, seca nan importante. Pasobra ta ambtenaar. Ja. Ta ambtenaar tin forsa. Anto Ja. bo mester tin e e e entrada begina a biba na Hulanda. Begina konosé mentalidat E mucha hulandes. homber tambe ke bin, el a studia na Hulanda tambe si, ke men mi ta Mi kere tambe, ku ami Alison tambe. Si, mi ta mi ta komprende kibo ke men, pero Abo tambe? Si, si, si. Pero e e e realidat ta e ta keda ku e tambe ta, ke men si bo ke usa esei komo argumento e ta bisa bo ora ku ya e tambe ta voldu, e ta konsiderá su mes kapas klaramente, ke men loke ku Bo, e ta konsiderá su mes kapas. Dus e ora ei bo tin ku mir'é gewoon ku e persona ta konsiderá su mes kapas, e partido polítiko ta dun'é e konfiansa ei i ta asta sali bisa e ora ei ku ta balotá ta balotá. Por sierto ku mi no a, ya, ma yon tiki ongepast, pasobra mi ta bisa bo bo tin ku sali papia asina pa defendé un kandidato òf bo bo nombramentu De di un facto bo ta kandidato. ofendiendo bo mes. Ku ta dje manera ei ke posishoná mi kandidatura òf ke ke hasi komo si fuera mi ta un perso un kandidato fuerte. Ke men si ta si bo ta un kandidato fuerte anto bo bo e e bo bo background bo tur kos ta papia pa su mes. Mi mi ta kere bo. Por cierto tin tempo bo ta kere ke ta bon moe. Si de facto bo ta bo ta papia bon di dje pero bo ta ofendele Sí. indirectamente. Sí, dus. Wòrdu postulá el a No, no. Djaluna wo e tambe lo huramentá. Anto pa dia diesocho e mester presente na Rijksministerraad kaminda lo bai trata e petishon di gobièrnu di Kòrsou pa haña un un bisa un fiansa atrobe pa por kumpli ku e likidesnan di lunanan ku ta sigui. Ta asina ku gobièrnu di Kòrsou a hasi un petishon di 187 miyon atrobe pa kubri nos likides, ku ta nos cash flow. Tin un prognose ku wòrdu traha pa fin di luna di yüni nos lo tin un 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 dies miyon di diferensha, pa luna di fin di yüli nos lo tin un falta di likides na rason di 52 miyon. Anto tur kos ta depende di e desishon di Rijksministerraad. Kon Rijksministerraad ta bai ta bai husga CFT ta duna su konseho riba riba e e petishon di gobièrnu di Kòrsou, pero tin un kos masha masha importante tambe ta bini, e BZK ku ta e e e Ministerio di Binnenlandse Zaken sigur lo bai revisá e e petishon aki i nan tambe tin masha hopi di bisa. Anto den e geval aki segun mi nan no ta bai lesa e e petishon di Kòrsou. Sigur mi tin ku nan no ta bai lesa petishon mes. Nan ta bai wak dos kos, Kon ta para ku kumplimentu di gobièrnu di Kòrsou? Anto eigenlijk den e siman aki a laga schemer esei door un tiki kaba tambe. Anto te ainda gobièrnu di Kòrsou no a kumpli. Korekto. Dus no mester straña bo ku Rijksministerraad Bisa manda bisa shownan wantu ratu. Sí. Bosan ta haña e e peti e fiansa ei pa e likides momento bosan kumpli. Anto kita kosnan ku gobièrnu di Kòrsou tin kumpli kuné? No koho shownan, sino simplemente mester lège vast. Adaptashon adaptashon di e salario. Den un lei den un lei kaminda bo tin 25 por shento di Minister kortenan ku minister ministernan mester entrega. Parlamentarionan mester entregá 25%. Bo tin Ruggengraatnorm. 12.5% ku tur e otro kompanianan. Gelieerde entiteiten ta skribi den lei. Sí, nos papia, bo bisa NV di gobièrnu, pero nan por komprendé. O stat o fundashonnan ku ta risibí supsidio di gobièrnu, entre otro hospital tambe, lo mester entregá e 12.5%. Awor bo pensa, pero hospital ta gana kaso. No, hospital a wòrdu eskluí Temporalmente, pasobra Korte bisa no tin un wettelijke grondslag ainda, dus no tin un lei ainda pa gobierno kuminsá kobr'el, sino e lei mester bin promé. Dus mi ta kere ku momento ku e lei pasa parlamento, outomátikamente hospital tambe lo mester entregá e 12.5%. Den a skucha bo, e ta di arbeidsvoorwaarden, ta nifiká ku abo tin mag di kis, anto bo no tin nodi di kis Vakantiegeld. Bo no tin nodi di kies vakantie. Bo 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 por ta creativo. Anto paga mi, mi ta mustra boso kuantu kaminda tin ku boso por bai ku e sèn. Bueno, segun gobièrnu no. Por cierto, e loke ta enserá empleadonan públiko, esei a pasa kaba, e ta ankrá den un lei ku ta fechá binti binti. Ah si, gobièrnu ta kla. Na publikasieblad ta sali kaba, ocho sinkuenta i ocho. Esnan ku ta interesá por busk'el riba internet, e ta publikasieblad binti binti un sinkuenta i ocho. Esei di gobièrnu ta Ta kla kaba. Awor ke ke pasa weri? Ah, trouwens, bo papia di de Ruggengraatnorm tambe mester pasa. Si, korekto. E Ruggengraatnorm ta ku Ta es, un ta esei hende ta loke no ku tin Neto mag Mena di tambe gana, sima aki a no tin a mag di drenta gana den mas ku diskushon. 30% Ruggengraat, na Ruggengraat, no, nan duna e Ruggengraatnorm pa komo nòmber di e Awor ta e geadapteer. No bin kiko dja Ja. E e parti. Korekto. No ta nechi, no ta nechi. Bo tambe di un punto si kuminsá a korigí e salarionan ku foi 2006. Sí, bo ta tin tempu, sí, sí. Pa nombra señor Capriles pa hustamente pasa e lei na inana. Bo ta tin seis Gobierno cu Nederland. E cu mi ta ya gewoon laf, lafaard cu ta, cu cobardia. Ta bien seca, ta bien seca tambe e parti cu nos a tuma e discusion ta tin ayera. Por cierto, primer lugar e e reunion no ta tin quorum, e reunion a para despues di hopi zunderamentu y bringamento. Yo no la ke bai. Si, e reunion a sigui ayera, pero e intencion tambe ta algo cu ta traha sigur contra gobierno di Corsou e hecho cu bo ta bay pretende cu lo mester paga vakantie-uitkering. A bisa cu no ta paga vakantie-uitkering aiki. A bin un proposicion awoki di parti di oposicion, un partido di oposicion cu a haya tanto MFK como Partido Nacional mee cu a firma pa yama un reunion pa pidi pa paga tog empleadonan publico 3%. Si abo ta, si abo ta aconseha nan, lo bo bisa nan firma mi? No, e koki ta politica e ta bo mester anticipa e consecuencianan. Ta p'esei ta p'esei mi a puntra mi nos amigo nos amigo Sheldry dikon el hasi cos e su punto ta mi mi por comprende e ta democracia pero no ta tur bia democracia ta cumbini den politica anto esaki ta segun unidad anto mi ta kere Ta p'esei Charles Cooper tambe tabata masha masha pasobra ke viva, pasobra e e Charles Cooper si ku tin basta aña di wega ta komprende e kos, ta komprende e kos. Pasobra bo tin un partido ku ta kem ku ta un asiento e tin den parlamento. E ta bringa pa un grupo ku sigur lo no vota p'e, ku ta e grupo di empleadonan públiko ku a vota a vota p'e. Nada. Ketu. No, mi, mi, mi tin ku bisa ku no, e ta un partido nobo ke men Si ora ku algu bon ta ora si. Pero e e tin konsekuensha pasobra ora ku bisa ku gobièrnu no tin sèn, gobièrnu ta manda pidi un fiansa di shen ochenta i shete miyon pa pa kubri su gastunan, anto e mesun gobièrnu nan bisa bo di nan problema gobièrnu maske bo tin tur e debenan ei, maske bo tin fia sèn afó pa bo paga debe, hasi un debe mas na Kòrsou tambe na APC fia nuebe miyon, pasobra total gobièrnu ta paga 6%, e 6% ei ta nifiká diesocho miyon total, anto awor ke 3% dus 50% ménos ku ta nuebe miyon. Anto mi no sa ku un hende den kas aki ku nos tin problema kaba si ku nos no a kumpli ku e kondishonnan, bo ta bai aportá ainda un fiansa mas di nuebe miyon, anto bisa Hulanda kòrda nami e likidideitssteun di shen ochenta i shete miyon. E ta traha nèt kontrali. Anto esei nos ke e ta e ta e ta bon, e ta populista, masha great mes ku nos ta tur hende kaña sèn. Anto by the way, pero no kere ku mi ta kontra e vakansieuitkering, mi tambe ta haña un kòfò tene. Nos no kere ku ta bis'é mi ta kontra. Pero ami ta wak e realístiko ta ku gobièrnu no tin fondo pa kumpli ku ni su gastunan aktual. Nen pone esaki pa bo si, Alison. Anto mi ta kere op gegeven moment, e ta hopi importante pa bo pone den balansa tambe si, pasobra nos ta papia di un kuerpo di ambtenarij ku no ta efisiente, òf tenminste pa años ta wòrdu bisá ku no ta efisiente. Anto mi ta kere e tin hopi keber tambe ku e echo ku bo hendenan ku lo por hasi un diferensha Den bo kuerpo di ambtenarai ta skohe pa ta den sektor privá pa motibu ku e remunerashon, laga nos ta hopi hopi sinsero, ta hopi hopi pober den gobièrnu. Mi ta dosente, laga mi pone kla i raspá, na Hulanda nos lo tin Muchu mihó voorwaarden, posibilidatnan etc. Bo ta skohe pa keda kinan. Bo ta skohe pa apesar di tur situashon ku bo ta traha den, tiki sèn ku bo ta kobra, tur sorte uitkering ku ya. Sinsero, esaki tabata e lastu pida uitkering ku bo ta ta haña, ni desèmber no ta haña nada, ke men ergens bo tin ku puntra bo mes si e ora ei kiko lo hasi, pasobra loke bo ta keda kuné den e aparato ta e ora ei si bagas, laga nos ta eerlijk. Pasobra tiki tiki pero sigur bo ta mira un éxodo si, tantu di hendenan ku ta konsiderá ku ei e kòki op gegeven moment e kies eieren voor mijn geld, ami ta. Ke men bo ne pone asina mi ta komprende ke ta algu populista loke manera ki ta pretende awor aki etcetera pero mi ta kere si e ta un kos hopi importante pa bo pensa komo gobièrnu sigur papiando di un aparato ku bo ke pa funshoná na un sierto nivel di ki manera tambe bo ta rekompensá bo trahadónan den e aparato. Mi ami no komprende mi ta di akuerdo ta bo den otro un tempu no ta kuestion ku e empleado públiko Sin mas, no ta importante, e ta masha importante, pero bo tin un un pueblo su totalidad pa bo tene cuenta cune. Anto mi ta bay aki nan riba nauw regeling. Nauw regeling a paga na te na fin di april no mas cu 27 miyon a paga nauw regeling. Kico ta nauw nifica nauw regeling? Ta e sosten na salario cu empleadonan den sector priva ta haya. Tin 11 miyon 803 hende ta a risibí nou regelenting ainda. E hendenan aki ku nan doño trabou a disidí pidi un areglo pa haña supsidio pa salario, outomátikamente a pèrdè. No hende puntra nan. Huntu ku esei nan a pèrdè 20% no di nan di areglonan supsidiario sekundario. No, 20% di nan salario di trabou. No hende puntra nan nada. Anto esei bo ta bisa ta trese un diskrepansia ku mi na gobièrnu ta bisa bo no, mi ambtenaarnan si mi ta duna nan 50% di vakansi, anto ami pasobra mi ta traha den e sektor públiko, sektor privá a pèrdè tur dia di vakansi plus mi a pèrdè 20% di mi salario. Mi konosé geval di kompanianan ku ta 50% a bai atras. Anto i nan mi ta bisa, bo ta kere ta un gobièrnu responsabel si un gobièrnu ku su kabes ke ta paga fia nuebe miyon pa paga su empleadonan, anto ki bo ta hasi ku e resto di pueblo eifonan? E ta, mi, mi ta kere e ta, e ta un moeilijke keuze, anto mi ta kere e, e vervelo di dje ta ku komo empleadonan públiko nos sa ku awor aki ta implementá e lei aki i ku puntra aki dies, 20 aña ku a draai terug, mi ta duda, kimen nos lo keda tambe eigenlijk den e deficit òf e achterstand ku a, a pone nos aden aki, kaminda ku un kompania privá ku later si ta mak winst òf ku atrobe ta riba su pia, Si na un momento dado su trahadónan ku laga nos ta sinsero promé ku esaki tambe tabata haña por ehèmpel e vakantie-uitkering di desèmber i bonus fin di aña etsetera ke men nos pa años kaba mi ta komprende loke bo ta bisa mi ta kere e ta hopi importante si pa bo wak ki perspektiva ku ki ku ki vishon bo ta hasiendo loke bo ta hasiendo aki i di ki manera bo ta Ja, crea rust, schep rust e trahadó por bisa, wel ta un tempu nos ta pasa den esaki, anto nos ta ban wak ora ku tal, ora nos ta den tal situashon, nos lo por ban bek na tal, ora nos ta kinan nos por bai bek ayanan. Mi ta kere, mi ta kere ta bon pa empleadonan públiko komprondé, i no nan so, henter pueblo di Kòrsou mes, komprondé trahadónan Forsa Kòrsou, Forsa Kòrsou, e forsa laboral di Kòrsou komprondé ku nos pais ta pasando den tempunan sumamente, sumamente difícil y cu esaki por lo pronto lo no bay cambia si no exigi sacrificionan grandi. E ta cuminsa na esnan cu tin VVU aki cu lo bay. E parti di loke mi ta jammer ku e mester a wòrdu ku bo mester a pone e fondonan no pa èmtenarnan bai so ku ta mas o menos un 30 i piko mion 33 mion pa nan bai so pero tambe semper bo inová pa bo mantené tòg un servisio di nivel pero lamentablemente esei no a sosodé I mi ta mira mas bien ku ta sakrifisionan lo mester bay hasi, e renovashon, e landenpakket lo trese, lo trese inovashon, lo trese kambionan ku lo enserá ku mas hende lo pèrdè trabou. Nan bo mester kuminsá prepará e hendenan, unu, pa buska trabounan nobo, pa bin ku kosnan nobo, pa inovashon nobo i krea trabounan nobo, pasobra ta esei ta e direkshon ku nos ta bayendo aki. E e periodo na covid aki lo no trese masha prosperidat a korto plaso. Mi ta, mi ta, nos ta kompra. E ta eens ku Alison den sentido di ku Trump anto nan ta bringa pa nan gerecht siendo ku esainan no a kome mes ainda na derecho of alomenos nan kuminda a wòrdu gehalveerd. Esei e kier Mi pone ta, mi ta, mi ta. Korekto. Ami ta. Pero ami ta tin un salario. No, pero e loke ke men ta ku ta awor esaki su salario ta awor el a baha. Ambtenaar su entradanan nan a keda kome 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 pa años finan, komo ne? Etienne. Mi ta mi ta di akuerdo ku Santo No, Basco. Populismo ta kaba ku e pais aki. Mi ta kere ku manera Etienne ta bisa e ambtenaar ta komprondé bon bon den ki situashon nos ta. I e ta komprondé tambe eigenlijk ku e proposishon di señor Martinez aki pa leuk ku e ta zona e no ta realístiko. Ya? Mi ta bisa oke, kisas bèrdat no e loke bo tabata haña, pero kiko lo bo por negoshá? Kiko otro bo por. Medida aki, na na mi pone pa e oyente comprende, por ehempel, mi tin juffrouw di school cu no por biaha nunca ora. E sen ku bo tabata. Bo ta tra. No, e. Bo ta bisa. Ta komo ke palabra popular? Yu muhé ku mi stima mas hopi mes. Anto nos ta bai nos bai vakansi tur aña. E aña aki nos no por bai pasobra papa no tin trabou. Nos tin. Sèn pa bai vakansi. Papa no tin sèn, simplemente nos no por bai vakansi. Klopt. Anto eigenlijk. Awor papa ta. E sèn di vakansi den mi kas e sèn pa kumpra e kosnan di skol pa aña eskolar nobo. Lokual ta bai hasi hopi falta awor. Mi ta kere ta importante pa bo komprendé ku no ta tur ora e sèn di vakansi tabata nit eens un un luho pa. Komprendé. Ke men nos ta komprendé loke bo tambe ta bisa i ta sakrifisio di tur banda ta wòrdu hasí. Ke men esei sigur. Anto únikamente mi ta mi ta sinti si, pasobra mi pone asina aki, despues ku nos a entregá e vakansiegeld ei por ehèmpel, despues ku nos a entregá dianan di vakansi por ehèmpel, awor aki na mi trabou ta pidi mi pa dos di yüli, ku ta un dia liber nashonal, mi bai traha. Pasobra te dia ei lo tin uitslag di tweede tijdvak. Pa bo komprendé ku eigenlijk nos ta konsiderá si ku ta keda pidi, pidi, pidi i pidi di nos, siendo ku ki dia ta ki dia ta ta yega na e punto ku bo ta bisa ey ta basta bo. E no ta ta gewoon un eksepshon tòg? No ta tur di e bandera. No. Liber ke men bo ta bo ta plan eromheen toch? Si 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 ya. Ya, ami simplemente mi ta mi ta konsiente ku e situashon ta un situashon di sakrifisio. E aparato awor nan tin ku traha dòbel trabou. E tipo di kosnan ei. 36 aña ami tin ta traha ta hul mi kurpa. Un ambtenaar a manda bisa kina nan. Ma ami tin kompreshon pa tur dos banda. Juist. Final Mi ka biba na Hulanda hopi aña tambe, mi a studia na Hulanda, mi a gradua na Hulanda. Mi mes no ta pretende ku mi por bai kos. Dus normalmente ora mi kompará hende, mi ta kompará nan semper ku mi mes promé, despues mi ta bisa. Mi a bisa si e meneer rekenanan bira minister bijvoorbeeld ku si trei ta bai kubri, mi ta kere sigur ku lo e por hasié lo bon. E nanan segun mi, ta wena manda puntra mi, pero Begina si hasi un bon trabou? No. No tampoco. Biba na Hulanda ku tur e preshonnan di un kos, konosiendo e na Den Haag no, konosiendo henter e ambiente total di Den Haag ku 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 Eerste Kamer, Tweede Kamer ku e gobièrnu hulandes no a logra lokual ku nos ta ferwagt di dje akinan, ke mende lubida. E ami un oyente ta bisa mi ki laga mi tòg bisa lié lié, ta bisa kòrda ku tin basho pa negoshi mes ku by choice hasi ku e sinbergwensa ku nan trahadónan. Kita e 20% fecha trahadó pero ta sigui invertí den nan eigen kompania si. No pa bo yena un un aplikashon di nou bo mester entregá un dokumento firmá kaminda tur empleado tra na kompania a bai di akuerdo pa entregá 20%. E ta bisa ta. Luna. No, sí. No, ik ben kos, is Kòrsou pa demás. Shetor. Mañan, mañan. Awe shetor, mañan Hulanda tonga. Ja, awe, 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 awe. Mañan Hulanda tonga merdia. Mi sa, tel Kòrsou ta pasé? Sí, ma comprende nan ta pasé. Jammer, si mi, si mi ta sa, mi sa ken por bisa mi ku si tel Kòrsou ta pasa. Mi sa ku directo pasa. Y mañan atardi bo tin Brasil, Venezuela pa cuminsa cu Copa America. di America. Yes. Shonan gala di futbol, esnan cu ta gusta futbol por pone nan deps na cas. Atrobe shonan ban, pasobra e manera e cifranan bolbe cuminsa subi atrobe. E biaha aki esnan cu bay hospital no, Nan ta pone nan den tent pafó, ke men kuida boso kurpa, no laga. Ami no ke bisa ku nan no ta bai lockdown mas, ke menshonan por fabor, nos ke pidi bosan na nomber di Rochelle, Alison, Roberto, por fabor, kuida boso kurpa. Jean dans la rue, il rencontre Bernard. Il joue, il saute, il crie, mais il oublie l'école. L'horloge sonne 9 heures, le maître ferme la porte, mes amis arrivent trop tard. Maintenant il pleure, maintenant, maintenant, maintenant il pleure. Menera sera deur, maintenant il pleure. Menera sera porta, maintenant il pleure. Ay, maintenant, maintenant.